Morning teenager nde taona ni malodza amene aoneka ku USA tambavala magalasi mayi uyu pa 10 February amayenda kuchoka ku restaurant akakwera galimoto yake afika mgalimoto pangopezeka kuti patulukira galimoto ina kuima kumbuyoko mwatuluka munthu atanyamula mfuti sonyeza kuti wachifamba amaoneka ngati kuti akuzambera anamulanda handbag koma atamulanda handbag anayambafuna muombera poyamba amaphonya mkamba kuthamangisana amene mukuoneramo abambo ena anayesera kupita kuti ampulumuse anaona mfuti kuthawa mzimayiyo wayesera kuthawa pamene kwakuomberedwa mapeto ake anamupha poyerayera apolisi anayitsatira galimotoyo anayilondola nangasi ubwinoke panayi CCTV yajambula number plate chani awapeza gulu lake ndi ili lomwe linatani linamuombera linamupha nde apezeka kuti pofufuza pomwepo apeza kunena kuti pali linki anthuwo amene amupha mzimayiyo akuziwana ndi mamuna wake mzimayiyo dzina lake ndi Jessica Torres wa zaka 44 millionaire akuti ali ndi manyumba ndi millionaire wa real estate amagulisa manyumba ali ndi manyumba amapangisa marenti manyumba choncho nde anali ali pakati pa divorce ndi mamuna wake adakhala panga divorce akuvutana ku court kwa zaka ziwiri nde anapeza kuti amuna ake anapanga haya azibambo kuti amutani amuphe nde akhala akumamuchita stalk akumulonda kuona mujeni mene amayendera amapezeka pati nthawi yakuti kwa miyezi ndithu akumutsata iyeyo sadziwa kunena kuti amuna ake atuma anthu akumulonda kuti apeze mwayi kuti azapeza kuti mpaka namutani amupha mpamene apezeka kuti mpata omwe anaupeza anapanga decide kuti timpange chiwembu ndi pamene amachokera pachani pa restaurant wangu chitika kuti pa restaurant panja penipeni panali chikamera chikulukulu chomwe chajambula zonse nkupangisa kuti onsewo atani agwidwe nthawi imodzi nde ndi nkhani chifukwa chonena kuti zonse zachita kujambulidwa choncho aliyesa akuona chiwembu munthu kumpanga mkazi wako kuti banja likutha kukanganira na chuma cholinga kuti mwina akamupha kesi isanathe ku court chuma chonse cha mkazicho chipite kwa ndani kwa mamunayo mamuna ake ndi uyuyu nde nkhani zake zimenezo zili nkamwankamwa ku USA zikomo kwambiri.